Максим Ильин, город Цивильск. Он э, попросил рассмотреть возможность выделить ему э, электрическую коляску с мотором. Прежде всего, пожелаю здоровья и хорошего, бодрого настроения. Мне кажется, вот э, как раз настроение – это то, что от нас зависит. Кӑмӑлне ҫеҫ ҫӗклемен, пурнӑҫне ҫӑмӑллатнӑ, ҫутӑ ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Халӗ Максим пӗр пӳлӗмрен теприне ашшӗ-амӑшӗ пулӑшмасӑрах куҫса ҫӳреме пултарать. Эп курнӑ урӑх ача урӑх ачасене мӗнле ҫӳреҫҫӗ, урӑх хулара, урӑх хуласенче мӗнле ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Вӑл лайӑх электрический коляска. Эп даже шутламан, что глава республики хӑвӑрт хӑвӑрт мана парать коляскӑна. Максим Ильин вӑхӑтсӑр ҫуралнӑ. Ҫут тӗнчене 30 эрнере килнӗ. Пӗр килограмм та 800 грамм таякан ача пурнӑҫне тухтӑрсем ҫӑлса хӑварнӑ. Йывӑр чире пула Максим мӗн пӗчӗкрен кӳмепе ҫӳрет. Алли-ури итлеменрен кивӗ кӳмепе куҫса ҫӳреме меллех пулман. Малтанхипе танлаштарсан хальхи халь халь хальхи коляска питӗ удобный. Ҫӑмӑл, ҫӑмӑлрах, меллӗрех Максима. Малтанхи коляска тепӗр все равно йывӑртарах пулнӑ тейӗпӗр. Кунпа Максим, ку коляскӑпа Максим хӑех управлять тӑвать тейӗпӗр, ҫӳрет урамра та хӑрамасть пӗччен ярӑнса ҫӳреме. Ача-пӑча церебраль шалкӑмӗ ӑна пурнӑҫпа туллин киленме, хӑйне телейлӗ туйма чӑрмантармасть. Максим киберспортпа кӑсӑкланать, кӗнеке вулама, ҫул ҫӳреме юратать. Ҫитес вӑхӑтра вӑл Крым ҫурутравӗнчи хулана ҫитсе курасшӑн. Севастополя унта каяс килет. Мӗнле вӑрҫӑ пулнӑ, икӗ асатте пулнӑ вӑрҫӑра. Унсем питӗ питӗ йывӑр вӑхӑта лекнӗ. Питӗ йывӑр вӑхӑт пулнӑ ун чухне. Сусӑр пулсан та хевтесӗр мар. Чун хавалӗпе ыттисенчен самай ҫирӗпрех Максим спортпа та туслӑ. Уйрӑмах вӑл уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллать. Анчах та ҫывӑх вӑхӑтра урама тухасси ӗмӗтре кӑна-ха. Кӳми пур, анчах та урама уҫӑлма тухма май ҫук. Мӗншӗн тесен хальлӗхе подъездра пандуссем вырнаҫтарман-ха. Ҫитес вӑхӑтра вара ӑна лартса парасса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.